Okay, komen nasa e Aniki. A rebluud a mle me melai er sel resolution. I'm sorry, I'm not gonna be able to deliver the resolution this morning on behalf of both houses due to the fact that the session has been scheduled for this morning at 10 o'clock, and it's our last day of session, and there's a lot of appointments that pending that we have to, you know, work on them or pass or we have to work on them today. We got to do something, okay? And that's the reason why I cannot be at the turnover this morning at 10 o'clock. I apologize for that. And I have talked to a friend of mine from the House of Delegates, Miss Delegate Rebluud Kesolei. He just picked up that resolution and he's gonna deliver it on behalf of both houses, the House of Delegates and also the Senate. So I thank you, the Delegate Rebluud Kesolei, for that. Okay, kmal ungil tutau el mer kid el rokui, e solang a show er kid er chelecha el tutau a kmal di mo ta el sikang. Le solang a 7:30 el mo lmuut er a 8:30, e ngerngel el chelechang, e a 8:30 el mo 9 o'clock, e solang e ng sel kuk program er a WCTC, 9 o'clock, I have to take off and go to Ngerulmud for our session this morning, starting at 10 o'clock this morning. Okay? Okay, me a dal uaisei, kmal ungil tutau, le kora kau e ngerngel el chelechang. Dirrek el kmal ungil tutau el eko er kau, Doctor Diaz, ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui, me kmo sebeched el me dmak er chelecha el tutau, e orrenges er tia el show. El uaisei kid e ng mla mo siukang er kid el meluluuch er a uchei er a bo domo er a program er kid, el uaisei kid e bo dotelechekl el bek el chad e doldebtar a chimad e dengar er a nglunguuch. Olengit a klengat er a Dios er chelecha el tutau. Me a del uaisei kid e bo doluluuch. E dam el Dios, aki mo chelderob me dam el rokui el ngelekem el ngar er a kakerous el basio el ikel ngar er ngii, e chelderob e mo dongor a ngklem, e olengit a klengeltengat er kau el kirel a klengar er kemam er a bek el sils. E dirrek el aki kmal mereng a sulem el kuk kirel a ikel ngii a ki meruul, e kau el mekngeltengat me kmal di mlo ungil besul, e olengit me kuk mo ousubes a ikel ngii a kuk mlo teluklam, aika el mla mo merek el sils, e mo mokes a klengar er kemam er chelecha el sils, me ng ki bo blechoel kora di beches, e ki blechoel kora melai a klengeltengat er kau er a bek el sils, a tekingem a kuk uasei, ak kmal mera el dmu er kemiu el kmo, ngike el orrenges a tekingek, e mo oumerang er ngike el ulderakl, a mo oba diak a ulebengelel el klengar, me ng diak bo lemukerrekeriil, e ng bai tuobed er a kodall el mo imuul er a klengar. Chelecha el tutau e dam el Dios, aki kmal di oldanges er kau, e kmal di mereng a sulem. E tia el tekingem er chelecha el tutau a mla osisechakl er kemam el mo oumerang er kau, me chelecha el tutau aki kmal di melatk er kau, e di oldanges er kau, e olengit er a bek el sils, me te ua ikel ngar er chelecha el sils, me mo mekngeltengat er tirke el tir a leaders er kemam, el tir a oungerachel a ikel ngerachel, a bo loruul a ikel loruul, e bo lungil besul mo er tir, e dirrek el kmal klou el klengeltengat el ki mo olengit er kid er kau, mo mekngeltengat er sel Team Palau, te kuk te ousekool er chelecha el tutau, me kede olengit er a budech me a kltarreng, bo lsebechel el ngar er a delokelir, e kau mo mekngeltengat er tir me lak el basakl. Aika a ongtimam el ngar er a ngklem, kau el di ta el Dios a Chedam, me a Dios el Ngalek, me a Chedaol Reng. Amen. A dal uaisei kid, e kuk bo dongetmokl er kid el mo er sel ta er a tengtekil a show er kid er a educational program tia kid el ikang. RPPL number 3-71, to provide for licensing and certifying of public accountant. RPPL number 3-72, to create the Palau Board of Health to manage and operate the new hospital, to repeal 34 PNC 201 through 209. El uaisei kid a kuk di ua el uaisei kid, e ng Senator me kuk mo sesei. Kirel aika el ureriu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, te kuk ngii a ongedei el Olbiil. Okay. Okay, mesulang a rechad er a Olbiil er a Kelulau er sei tirke el milkedmokl aikang, e solang e te oureng er a ungil sils el mo er tir. Now back to you. Okay, me a le uaisei kid e kmal mesaul me di bo kuk me tia el kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii a sponsored by President er a Senate, Senator Mlip Tmetuchl, el obengkel a WWFM 89.5, el mo er a Lekong Ministerio er a bek el tutau, e dirrek el sebeched el mesang e orrenges er ngii er a MBTV Channel 26 er a bek el tutau me a bek el kebesengei, e kom kmal mesaul er a temiu me a klou el reng er kemiu el kuk mlo sebeched el mo dmak e rongesii tia el kekedeb el educational program. El uaisei kid e kuk mo sebechel ta er a tekingel a show er kid er a ker me a nger, e er a dorised e ua le msang a senator, kuk lotobed a news er ngii. Me ng diak e bo de bo er a ker me a nger. Ng diak, ngak a di mle tutau er a 6 el klok ak mei er tiang me ak milil e oltobed a news er ngak me ng mla mo merek me ng back to you. Okay. Ak di ouchais er a rechad er a Melekeok el uasei a President a eko er kemiu, omes er kemiu er a tutau. O, e sotiak el schedule er ngii, ng solang e ng kirel mo er a Melekeok er a tutau, ng diak kudengei el uasei a tutau er a 10 el klok, ng diak kudengei, ng diak a taem er ngii, ng di schedule er ngii a se mo er a Melekeok er a sils el mo er a bai el saul el mo meet er a rechad er a Melekeok. Okay? Okay. Me a dalo isei kid e ng kmal mesulang, e me di kulengit er a di telkib el taem e kuk tekoi er a di mo demonstrate tirka el kuk, tirka kid el tia el Team Palau, te ulemekedong el mei er a tutau, el chelecha el tutau te kmal blak a rengrir el practice, e tia kid a ua ia last el sils er tir el practice, me ng dolengit er a rebek el chad er a beluu er a Belau el kmo a omengar ker, omengar ker, e di moldars a nglunguuch el olengit a klengeltengat er a Rubak el Dios el kirir tirka kid el ngeleked el tir a kuk mo oba ngklel a Belau el mo er a New Caledonia, e ousekool el obengkel a bek el kakerous el beluu, me kede di olengit er kemiu me moluluuch el kirir, e dirrek el mo oeng er tir, ng diak di sterir, ng di kede di melapk er tir er a bek el sils, e dirrek el dolengit a klengeltengat el te kmal mesaul el oba ngklel a Belau, me ng mo lodengei a Belau el rokir a kmal support er tir, me aki di mengiil a kuk di mad el buil el sel kuk omluut el mei, e kuk bo dodengei el kmo me ngera kuk kora milkedmokl. A dalo isei kid, e tia kid a kot el ker el ikang. A okedong el mlei, a oker, kuk uasei, ngka el kong mla calculate a ikel rokui el share er ngii el bla el contribute el mo er a healthcare insurance er a beluu er a Belau, e ng kuk uasei ng mla mo eru el dart el kluk. E a leko el lebong el oker a rechad er a insurance me a lechub e ng Social Security, e te kmo er ngii el kuk uasei ng dirk dart el kluk, me a sesei el derengel a mla mei. E dirkak el lebo er a eru el dart el kluk me ng kora di oker el uasei, ngera uchul me ak mla tobed a ika, sel bo kumechur a ikel share er ngak e ng kirel ngar er a eru el dart el kluk e dirkak el lebong e dirkak ngar er a dart me a sesei el derengel. Bla eko. E, ngerngel el chelechang. Ak mo smodii, please, open a di kemiu el kmal one time and for the last time, a dang e. Sel sekum kede chad, e solang e kede omes a tekoi, e mengetiit er ngii er a uldesued el telkib el mo, e ke mo medengelii tia el tekoi. Kom mla rongesii a tekoi el uasei a kabelment a dengki er ngii a dirkak el harau e mengiil er a supplemental, e? Kom mla remenges el uasei ng ngar er ngii a ngesengesel a cash flow a kmal beketimer. Me a babier a llechukl el dmu el uasei ng 200 dollar, e ng di actual cash el ngar er a chelsel tia el klou. A dirk, e a ikel sel derellii tia el supplemental e de nguu msa kabelment, e ngii a mo remurt er a 200 dollar sel ngar sei. A contribution er a kabelment er a Social Security, me a pension plan, me a insurance, aikei kid e ngerngel el chelechang a lebeldoel el mengiil er kemam el mo merek er a btia el ikang e send er ngii el mong me ng mo er bab aika el tekoi. Me omko ke mo smecher er chelechang e mo er a hospital e ousbech er tia kid el plan er kau. E? E ng 100 dollar a ngar tia el omsengelem, E merekong e a hospital er kau el se ng 150, e te treat er kau e sel lemei e te offset er sei. Oh, oh. Ngera me kede, kame, ng kired el kmal mo ungil el, kede orrenges aika el tekoi el merael, a uchul a kuk uasei, morrenges aika el, sel longedecheduch a president, te morrenges aika el program. Morrenges el uasei, a udoud er Belau ng kirel ker, ng telab el sel a government, ngera uchul me ng kmal soro, kid tia er chelechang el, aike el udoud el receive el mei a lengai el deposit, e omes, e olengeng, e harau aika kid el applications er a government. Ke kora millekoi er a tekoi el mle uasei. Ng rirellii a allotment el mo harau er a se ngerang, el mei? Oi, oi. Oi. Le ng rullii a allotment, me te beldou er a allotment, e mengiil er a kias el mei, me a paperwork, me a ngerang, me ng sel, ke mo me ke loia apartment, e ng diak el sei kid el osisiu el hour me a minute e ng oureor tia el allotment. El di ua ududem sel bo mlia er a bank. Ke mo me ke loiang e mengiil tela el klebesei e mo sebechel tia el klalo el mo soiseb er a system. Me a payment er aika kid el Social Security, me a medical insurance, me a pension plan, aike el beldou a government e mekekokil harau aikei. Me ng even though a ngar er a chelsel tia el omsang el $100, ng di sel lomes er a cherrengelel tia el klalo, e ng mo hit er a 200 some dollar. Ke mla mo medengei kau el chad el, me telkib el omdasu el mong. Oi, kom telkib el omdasu el mong, le lsekum er chelechang, ak mlo ngii di $100. Of course, aike el bla receive. Ng di ikel pending el payment el government a kirel meruul a dirkak el mekedmokl. Aikang diak sebechir el understand. A uchul a kuk uasei a skuul a dimlak el ngar er ngii a logo, me sel debong e tia el bdelud a denguu el mei e open er ngii e mesuub el analyze, e mesuub el add e minus e multiply. Me kede ousbech er tia el common sense er tia el bdelud el mesaod a tekoi, omiich a tekoi, me ng le ngar er ngii a rechad el uasei, Diaz, kau ngera me mesaod a tekoi, ki bla mo medengei, ke di mesaod, di mesaod. Me ka sei a chalik ngar er ngii a rechad el diak bo lodengei. E mle chelsimer a skuul. Oi, me ak olekoi, me tiang mo er a keskeled. Me chelechang uai a kungeroel er kemiu el mle chelsimer a skuul, sel obo er a skuul. Oi, le tirke el kuk medengei a kmal mla mo sel kar er ngii, sorir el orrenges a beches e ungil tekoi. E sel dosaod aika kid el di osisiu, tia el medical insurance el mla mo tela el rak el dosaod er ngii, e kemiu a dirrek el diak bo modengei. A medical insurance, me a pension plan, me a Social Security, a ngar er ngii sel part er tir el omelechar sel 2.5, me kau omelechar a 2.5. E? Me sel ua ngak er chelechang sel nguu a 2.5 er ngak a torkedii, e merekong e sel kuk ngar er chelechang a kabelment el omelechar er ngii el 2.5, me ng ua el 5%. Me te beldou er ngii e mengiil er a skoki el lend, e merekong e pay a lending fee, e te nguu sel lending fee el nguu el harau er tiang. Ng diak di el ikang, el uase tia 5% e merekong e a skoki dirkak el bo el lend me dirkak el harau, e tir el harau. Te olab a ngera el harau? A ungelir? Me kom ngii me olemed el kabelment, tia Merikel el bla lsal er a $14.4 trillion. E diak di bekiis er a tutau e uase, me tia el SS er ngak, me tia el mekeskelii, ng diak. A kabelment a program el di mengoit a udoud. E a re taxpayers a harau a tax er tir el diak lomulak. Me ng ngar er ngii a enough el udoud er a kabelment el harau a SS me a pension plan me a insurance me a dengki er a ikal sewer me a dengki er a ralm me a chlorine el mo er a ralm me a sebechel e tia kot el delal a ureor. Me a uchul ak melekoi er a rechad er a House el uasei, bo mngii me olemed me lak di mo omdasu el uasei kemiu a right e kemam a wrong. Compromise is the name of the game. Okay? Ng sei a teletelel a ureor. Me mei me bo mngii me olemed me bo mechelellakl, le lak mrurt el check aika el medical insurance er kemiu me a ngerang, e obong e ng auanai aike kid el figures le ng a kabelment a meoud el harau aike el kuk ua ia el ngerechelel el harau. Okay? Sei kid a teletelel er kemam. O, oi, me ng oumera kuk ua sei sel tuobed a ududam, e ng di tuobed el mei a ki nguu el cash er ngii el udoud. E ng di sei kid el bo ltuobed, sei kid el 2.5% el mo er a MSA er kemam e ng meoud el mong, sei kid a mo er a rengrir er ngii a uchul. Te kuk ua sei ngera me aki mereched el nguu a ududam e aki cash er ngii el udoud. E sel 2.5 a meoud el soiseb. Le kabelment a nguu sei kid e mo make a payment er sel 2.5 el te mle deduct er ngii er a ududem. Okay. E merekong e a kabelment a kirel el osiik er sel 2.5 el ngodech el mo 5%. E sei kid er chelechang a kabelment a kirel harau er ngii. Okay. A ududem sel bo mkias er ngii e te nguu el meskau e lak e mo diak mo mengur me kemad. Ng di aika kid er chelecha el belsel a kabelment el dulu el uaseng mengiil er a skoki el me lend, me a diall el me tmuu, me a chad el harau a tax er a ngerang, me a retourist el omechar a klalo, aika kid a longedechudel, mengedechudel el mo, e harau er sei kid el 5%. 12% er aika kid el Social Security, e 5% er a pension plan, I mean, tia el insurance, e mle ngar er a 16% er a pension plan, diak kudengei. Ng di se klou el ngerachel e ngerngel el chelung. El kabelment er kid a bla de, kede mla mekengerchelii el harau aikang. Me ke rullii a llach er a SS e mla se, okay? Alii, kabelment, ke mo harau er a 6%. Oi. Employer, ke harau er a 6%. Chelechang a employer, a lsekum ke er a private, a employer er a private, ua ngak er chelechang el ngar er ngii a rechad, ak harau er a 6, me tir a harau er a 6. Me sel bo el temel a SS, e kultobed er se a rak, e tia klou el udoud. Ng di kngilsur er sel ududir, sel pay er tir a kngilsur a 6% er ngii. Me a kurreked er ngii el 3 months, e sel kudektak el rokui e kbo tia delal a udoud, bo kharau er ngii. Ng di kmedengei el uase ngerchelek me a lak harau er ngii e solang e ak mutaut er a llach. Ng di kabelment a diak sel mutaut er a llach a lsekum ng meoud el harau aikang. Le ng te mekerang, te mo merechorech a udoud er ker. Ng kid el harau a tax a harau, me a skoki me lend, me a diall a me tmuu, me a oterulel a ngikel, me aike el rokui el taxable items, aike el tax e mengudel aike el udoud, e merekong e mo melechar sel kuk ngerchelir. Me lak moltoir er a kabelment er a 5% el kirir el omelechar er ngii. Of course, e obok e ng locha medechel a $100, ng di ngar er ngii a $200 el total, omko ke mong e mengedecheduch er tir e te keisang el rokui, e te metik er a $200 el di osisiu me tilechang el mo obang. Ng di te mo er kau el uase chelecha tia kid sel mla tmuu me ng ngar er a omsangel, e tia kid a dirk mengiil er a payment el mei. E? Okay? Okay. O, e lak de mla meskemiu a insurance e kom dirk el mangel er a telitur er kemiu a diak modengei, me ng di kid a dodengei el mo kede mekerang er kemiu e ngerngel el chelong. Tia el sor el tutau. Oi. Mo dousbech er a nglunguuch. Oi. Mo meruul er ngii a oba. A dirrek el kora osiseb er a llomes er a chelsel. E le ng domes er chelechang me a klou er ngii. E domes a ikal ker er chelechang e ng ikel rullid el kora imuil a chimal a biled e melim a ralm el betok a ikel el kora kmeed el osisiu e kora a mo sesei er a rengud er ngii, ng di a mo oba klou er ngii e tia kid a chimo el Ng diak, ng halek sodii tilechang er a klou er ngii, me a klebelung a kmal kakerous el tekoi. Le lsekum kede smodii a tekoi, mla smodii di mesaod er ngii, e a rechad el mla mo sesei el kar er ngii a dirrek el ngar er ngii a llemeltir el uase ng mla mo sesei el kar er kemam el orrenges aikang. Uaisei. O, oi. Domtab e telechang, ng klou a beluu, e betok a rechad er a Belau, telechang kuk ngar er ngii a mo diak el rrenges, me a kuk mo remenges er uriul, me te kuk mo. Bai a repeat, ng di te ngar er ngii a kuk oker e a lsekum sebechem el onger er ngii e ke di. Me mkakerker a delongelii. Sel omekedong el mei, a lsekum ak medengelii a kunger er ngii, te kmo mada ng ungil a di ngar er tia kid e diak el tobed el mo, le ng kuk mo melekoi a klebelung. E lak, me hal kuker, me lak mad er a klukuk e ng ngiaos e kom mo er. Kom mo melemolem el mechitang a bdelmiu. A ulak mla se, kom bo dengchokl el orrenges aika el kmal mo ungil. E betok er kemiu a se ng chetimam el ou-TV le ng diak el sebecham el afford. Ng diak el sebechiu el afford a $25 el TV me a lechub e ng radio. E ng di sebechiu el melam e mengei e merekong. A priorities er kid a ua nai. Le rechad er a Merikel a mekiis er a tutau er ngii el chelechang, e sel kot el rellii a park er a 7-Eleven el nguu a newspaper. E a uchei er a bo start el oureor e te chuiuii sel front page. El mo medengei el uase tia el beluam a ngerang a ngar er ngii el beches, mla mekedmokl, mla metemall. E kid a diak. Kede mei me kede mei er a WFM, kede mechar a music, e mla otuu er a mlid, me kede orrenges a music, e chemoit a tekoi el kirem el medengei. Me ngerang, me kom kol a ngerngel el chelechang. E a dolekoi, e ng diak a radio er kemam. Me ngerchelel ta el mo siik er a radio er kau. Ngerchelel ta el mo siik er a TV er kau. E a rechad el dirrek el orrenges er tia el sorir el orrenges a beches el information a mo diak el sal sebechir el remenges a ikel kede mo mesaod a tekoi el bla de repeat, e repeat, e repeat. Me kede mla smodii tia el tekoi er a medical, e lak mdu el uase ak mlo er a sers, me a lsekum ke mlo er a sers, e bechikau me mngar er a milkolk. Le sel ua president er chelechang. A president er sel leko er a lab, kemiu a rechad er a Ngiwal kom mlo er, kemiu el ngar er a beluu kom mlo er a rokui? Of course not. Diak, diak el tir rokui. Oi. A delngesek e te locha ngar er a okoua me a derengel a mlong. El tirke el mlong, a tirke el, tirke el ngar er a beluu. Hal, mla er a beluu, ngar er ngii a mla er a beluu, e dimlak el bong. E dimlak el bong. Le ngerang, le te ngar sel chimo er a bilas. Oi. Me sel ngar sel chimo er a bilas, e kau a more likely ke mo kol er a ngerngel el chelechang, e oker el mle chetim el mong. Me a uchul kede melekoi el uasei, ng mla mo merek a sengkio. A leko president er kid, e bo mdengchokl e mrenges a ikel cheldechedechal e mo oker. E kemiu a mo medengei. Me ng diak di dem, le ng uchul a ngerel chelung a every day, se Dios, kau ng diak merekong, lak mosaod er tia el insurance e mla mo milk a di ngad er ngii. Me kede kuk mei me kase er e lmuut el loker er ngii a merekong a kungeroel er tir. Oi. Bong, mo mengeroel er tir me a mo kuk dosaod a beches el tekoi er a mo ng rua oil, ngerang klel, e tia el medical insurance a kmal mera el mo milk a di ngad er ngii. Ia, e dirrek mo klou a rengud le ng dirrek el kuk ngar er ngii a tikem el kmo sei. Soad el olengeseu er kemiu el mesaod er a health insurance. El kuk klibel el kora oberaod a ikel kora. Ngerngel chelul e ak mla mesaod er a tekoi el mesaod er ngak a lsekum te uasei. El ang se uaisei el question el mle uasei. Ak mla mo diak a insurance er ngak. Ak mekerang. Aika kid a soad el mesaod. Oh, okay. Me tia el mesaod er a, ak mla mo nguu a ududek. Tia el bla dosaod er ngii e ngerngel chelul. Okay. Okay, aike el beches. El annex a pension plan. Annex el ker. Hal ko mo sei a renguk e merekong, el Friday merekong stop tia el ngerngel chelul a se kom worker. Le ng kom mla mo kora, sel bebil a taem kom mla mo kora mengeblung. Oi. Kom mla mo medengelii a question, kede mla smodii, kemiu a temel orrenges, e merekong e ko el kuk lo, okay, er aika el question. Ng mla mo enough a tekoi er a insurance. Me please e kuk te bo er a beches el questions el kirel a insurance. Oi, le kede mla smodii er kemiu el uasei tia kid el MSA er kau a tia kid a teletelel, me a tia NHR er kau a tia kid a teletelel. E bo msechel el mo er a off island a tia kid a teletelel. Ng di lsekum e chelechang ke mlo, kase mla mo diak a insurance er ngak le ak mla ousbech er ngii le ak di smecher el di smecher. El a tilai a beches el question. Me sel uaisei kid e kede mo blak a rengud el osiik er a sel uasei ng uai el answer el mo er tia kid el question le ng dirkak a ta el letobed. Dirkak a ta el happen me a dirkak rengesii. Le ngak a ulemdasu el uasei el a tia el insurance el mharau er ngii, e ng sebechem el mo kemedii tia el MSA er kau. E sola e te melemolem el harau e ng kuk ngar er a minus el melemolem, e sel mharau, el harau, el harau, e ng kuk bak el mera a plus. A kulemdasu el uaisei. Me chelechang ak tia el soak el mo mes er ngka kid el kekerei el mlo osiik er sel answer el uasei, ka mei msodii tia el uasei a chad el mla ousbech er a MSA er ngii el mla kemedii me mla mo er a minus. A lsekum e mla kemedii e ng dikea el sebechel, e lak el sebechel harau, ng dikea el bo er a ukeruul. Ka mei msodii tiang e ng kuk telkib el diak understand er ngii. Sei kid a soad el remurt er ngii le ng beches el question. Oi. Ng di tia el mle uasei ak mla mo er seng, e a ududek e de kora mla smodii el uasei tia el ududem a lebong, e sola e ng mong e te hold er ngii a payment er a kabelment a diak el sel lududel e te lochang. Ng diak e ngerngel chelul. E lak kemam tia el mengedecheduch er tia kid el supplemental budget el nguu el msa kabelment me ng mo harau aika kid el kuabes el belsel a kabelment. Okay? Okay. Okay. Tia kid a chimo el ikang, a le kbo er tia el chimo me a next e de bo sel iker a pension. A okedong el mlei, a kuk sei sel dorrenges er a state visit, e ng kmal ungil a report er a state visit, te ureor tirke el chad er a PVA, e te kmo sel domes er a visitors el mei er a beluu er a Belau, e kede soad el mo lengelakl er a, kede mo er a dart, a lechub e ng telkib el lengelakl er a dart er a end er a December. Me ngka el ulemekedong el mei a kuk sei ng kmal ungil tekoi, e tilak me a klou el udoud e ngerngel chelul el mei er a beluu er a Belau. Ng di kemam kora di otobedii tia el mo er a senator, le ng kora senator er kid, kora di olengit er ngii el kuk sei. Ng diak el sebechel. Diak el sebechiu a rechedal a Olbiil er a Kelulau el telkib el orechedii sel llechul a transportation. Bo lsebechemam el kuk, kemam el bikel Belau, bo lsebechemam el mo ousbech aika el chert er kemam el oltak er a tourist, me a dirrek el ikal kuk mlimam, bo lsebechemam el olab el oltak er a tourist. Ngera el llechul a transportation? A lekong a ngii a kuk mle uldasu el mo llach el kuk sei. Ke melatk el oba tia kid el kuk tekoi er a transportation er a daob me a beluu, el nguu el mesterir a rebikel Belau. E kora dirkak el kora tekoi. Sel, ng llach, tiang ng llach el uasei. Ng uldasu el mo llach. O, el uasei, di mo er buik er Belau a omekall a chert, sei kid. O, sei kid. Tiang a mla er a issue el kim chelebangel er ngii e ngerngel chelul. Le kid a soad el answer a question. Le ngar er ngii a rellii el mer kid. A kumes er ngii e ngerngel chelul e ng diak el sebechel el mechudel a chad el. Le ng Ng kirel mo er ngii a chelechad er a Palau Boating Association e ng mo solid, e ngar er ngii a kldmokl el babier er ngii me a llechul me a teletelel. E ngii a mo sebeched el meruul er a llach. Omerellii a llach el uaisei kid e Ngerchelechelu. E sola e lak el enough a. Ng mla mo betok el taem el te mo siik a ert a lebong a buik a mlo er a out er a kesus me ng diak a sebechel el omekall er a ert er ngii me a lechub a owner er a ert a obang e diak a driver. Me a uchul a tirka kid el tour agencies a mla mo di tir el hire a rechederir el mo meruul aikang le ng diak el sebechir el rely er a Palau Boating Association. Ng di ngii a kulekoi er ngii. E merekong e tir a ngar er a side e undercut. Chelechang a se, ua tia el mo er a ngkesill a 300 dollar el, e? E ngii a iuekl a chad er a Taiwan el uase, "Pari, only 250 dollars you can." Okay, no problem. Me tirkang a, they cutthroat. Le te drop er a price er a kuk sel mei e ng di tir one on one e merekong a cut er a price e merekong a sumaster. Me tirka el okiak er chelechang a dirrek el olab a bdelir er kid. Me ng diak el sebeched el rullii a llach el, ngau kai, a kumdasu e kede di ua tia kid el llach er aika kid el ngera ngklel, a FIB. E? Ng kede mla reserve a ikel uase aika mo er a chad er a Belau. Me ng diak bo le touch a chad er a ngodech el beluu, el a di iuekl. Ka di denguu aika kid el stoang, el dua se ng stoang er a chad er a Bangladesh. Aike a diak el stoang er a chad er a Bangladesh, obong el llechukl a ngklel a chad er a Belau er a chelsel. E a chad er a Belau a iuekl el mo el nguu a chad er a Bangladesh el nguu el mei, me a ududel me ng ngii a harau a rokui, e di oba ngklel e mesuk er a 3,500 er a ta el beluu. E? Ka mesa sei? Me chelechang aikang a reserve el mo er a chad er a Belau, ng di a rechad er a Bangladesh a mla metik er a uei el sebechir el oeak ngii e oustoang, e a llach a diak a ultutelel. Le omnguu el mo er a kort e ng diak, ka employee er a Mister Diaz. E diak a ta el mesa medal a Mister Diaz er a chelsel se stoang. Ng chad er a Bangladesh. El obong e ng bad er a chelsel sei, e ngar er a rebai el di melecholt er a baket, e diak orortol, e diak olchelubel. A rechad, kam check aika el blal stoang a chad er a Bangladesh e bo er a rebai, ng kikiongel e bra. E a kabelment er kid a diak el sebechel el mo ngerang. E te melemall er ngii. Ng kid a rechad er a Belau. Ng uaisei, ng diak? Me tia omerellii el mle uase di mo chad er a Belau. Ng diak loureor e Ngerchelechelu. Diak loureor. Le te oba ngklel a chad er a Belau, e iuekl el di mo aika el stoang. Okay? Se mdu el uase di mo buik er a Belau a omekall a ert. Oi. E te metengel a rechad er a Taiwan el nguu a Diaz el nguu el mei, me a five el ert el ngar er a ngklel a Diaz, e? E meruul a mo er a rebuik el uase mo mekall aikang. Ng di ngar er a ngklel a Diaz me a bo er a kort e ng diak el sebechel el ngar er a ngklel a Diaz. Me sel llach a omerellii ng diak a ultutelel, di ua tia el llach er aika kid el stoang. Aika el retail store a di mo er a chad er a Belau. Okay. Me te nguu a license el ngar er a ngklel a chad er a Belau, e owner er ngii me a orrurt er ngii a chad er a Bangladesh. Me aika el ert me a derellii a uase di mo buik er a Belau, me ng dirrek el mo uaisei. Okay? Me mobes er ngii el tekoi e tilechang a diak el sebechel. Ak kumdasu e sola ng diak el sebechel, tia kid a llach er aika kid el FIB er a tekoi er a stoang el uasei a lii a retail store a mo er a chad er a Belau. Ng di te rua ta, a chad er a Belau te kuk mla mad el dikea loustoang a chad er a Bangladesh a oustoang. Kam answer tia el question. Sebechel, derellii el uasei di mo buik er a Belau a omekall a ert. Okay, me te el chad er a Taiwan el nguu a ngklel a Diaz el nguu el mei, me a five el ert el ngar er a ngklel a Diaz. Oi, e merekong e oba ngklel a Diaz el hire er a rebuik er a Belau el mei me te omekall a ert. Kmal sebechel e Ngerchelechelu el mo uaisei. Me ng diak a ultutelel a doruul er tia el llach el mo llach, le ng dirrek el diak el. Ng diak bo loureor sel llach. Le ng ngar er ngii a rechad er a Belau el iuekl el mo ngklir el locha er a ikel ert, e a chad er a Taiwan a harau er ngii a telang. 100 dollars a month er a per el ert. E? Me ng ua 500 dollars er a five el ert, e hire er a rebuik er a Belau el omekall el telang. 100 dollar, 50 dollar a day. That's it. Okay? Me ng mera el kired el sebeched el omes er ngii el uaisei, Ngerchelechelu, omko kede mo betik a rengud er tia el beluu e diak de lolab a ngkled el front er a rechad er a ngodech el beluu, maybe it can work. But other than that, ng diak el sebechel. Kuk osengek er ngii a uaisei. Okay? Okay. Next question. Tia kid a chimo el Iang. Okedong el mlei a lorrenges er a leko oversight er a hearing er a pension plan me a Olbiil er a Kelulau. E leko ngka el ulemekedong el mei a kmo sei, sel lorrenges e ngike el omtechei er a pension plan er a bo longedecheduch e kmo sei, aike el share er a employer me a employees a dirkak el kim receive el mla mo er ngii a kmo el tela el payday el kora di diak receive. Me ngka el ulemekedong el mei a kmo sei, ngera me ng kora kmal meoud e tia ng kora di el ngera me ng kmal meoud el receive tirke kid el chad er a pension plan. Ke mla smodii, di ng klou a ta el me tuobed. Ka mluut e ng ngar er ngii a technical problem? Oh, ngka el ulemekedong el mei. Oi. A leko ng lorrenges er a oversight hearing er a pension plan el obengkel Olbiil er a Kelulau. Oi. E ngike el ulemtechei er a pension plan er a bo longedecheduch. E ng kmo sei aike el share er a employer me a employee dirkak el receive el mla mo er ngii a telkib el betok el payday el kora di diak receive. Te kora dirk el kora mo kuk kmal imis el meoud. Ke mla smodii, di ka mluut el ikang. Ng tirke el mluut el mesaod er ngii. Okay. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mei, dirrek el ulerrenges er a show er kid er a elii me a lechub e ng idelisem, e ng ngar er ngii sel ker el tilobed el kirel a rael er a Compact Road er a Chon me a Baeb. Me ngka el ulemekedong el mei a kmo sei, a mluut el kora di kora er a senator kmo sei, el a se mdu el kmo sei a Army Corps er chelechang a ongerachel el omes aika kid el telemellel a rael e mo beruul. Ngka el ulemekedong el mei a kmo sei, belkul a kmo sei, tia el Baeb er a Chon el ngar er a eungel a Compact Road. Dirrek el mo ngerchelel a Army Corps, e ng di tia er chelechang a kmal mars, mla rullii a rechad er a Ngaraard el tokuni tirke el omomb aika el ralm, el kora mo diak el ta sebechir el omomb el tia, ng klou er ngii a mechoit, klou er ngii a mechoit e kekerei a mei er a tank. Te kora di oker er kau el se ng kuk kora ngera omesodem el kirel. A question er ngak el mo tir a question a uasei, se er a loruul er a compact e te mle, a rechad er a Daewoo te melecha sel baeb. Tia el kom kombalii a Belau a dilu er ngii, tia el compact. Me chelecha sel mo ker tia el question. E ng ngar er a eungel a compact road. Doesn't matter. A rechad er a Army Corps er chelecha el me te mo meruul er sel loruul er ngii a Daewoo, ng diak loruul a baeb. Oi, me a lolekoi er chelechang a uasei, tia kid el baeb er chelechang a. Ng problem er tir. Ng mla mo meriokl el me tuobed er a bebul a compact road. Ng government a mo meruul er ngii. Loker a lomekedong er a government e te di diak lebong. Me ng government a lak lebong e ng mo Daewoo, ng diak, ng government. A Army Corps of Engineers a di mer tia el meruul a telemellel a compact road. Ng diak loruul a ikel ngar er a eungel me a ngar er a bebul me a, ng di meruul er tia el rael. Sei kid e merekong. A rua baeb me a lechub e ng summer house el ngar er a bebul el ngar er a ngklel a ikei a diak el ngerechelir. Te kmal di meruul er tia el compact road. A lsekum a baeb a remurt er a eungel, se ngerechelel a government. Diak ngerechelel a Army Corps of Engineers. Okay? Me ng diak bo loruul er ngii le ng diak el ngerechelir. Oh. Omko a rechad er a Daewoo a ngiluu el loiang e ng part er a compact, e sei a bo loruul er ngii le ng part er a compact road. Ng di, lsekum a government er a Belau a ngiluu el loiang, e ng ngerechelel a government er a Belau el mo meruul er ngii. Okay. Okay? Bo el uaisei kid, e tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei. Ng leko mle ta er a Remengesau el mesaod er a ROTC, kmo se ng mekerang e doba el mei er a Belau. Me ng kora, ng kuk kora di suggest el kmo se, o kmo me ng, le ke mlo mesaod er a leko 75,000, sei kid a denguu el loiang e ng mo sebechel a ROTC el mei er a Belau. Me ng kora di oker el uasei ng sebechel sei kid el, o kmo me sel 250 million. Ng sebeched el nguu a 75,000 er a chelsel el nguu. el mo loia er a, el kirel bo er ngii me ng mo sebechel a ROTC el mei er a beluu er a Belau. A le kluut el smodii er ngii el chelechang, e chelechang kom quote a tekoi el uase 25,000, ng dimlak 225. Se mle 75,000. Ya, 75. Ak dilu 75. 75. Ak dilu 75. Oh, ng di meet accent er kau, me ke mo 25. Okay, 75. Sei kid er chelechang sel dula se ng ua el matching fund el mo er sel a temel a bilii quarter el Minister Education. Okay? It just recently, e se er a bo lemerek a JCM, e ak millekoi er kemiu, ouchais er kemiu el mle ta er a ikei kid el issue el ngar er a JCM. Okay? Ng diak el enough a rengelekel Belau er chelechang el mo oldak a Emmaus, me a Palau High School, me a Ibobang, tir rokui. E diak el enough sel ochur el mo start er tia el program. E ongerung e ngerngel el chelechang, tia el udoud er tia el 250 million a diak a part er a chelsel el uasei mo er a ROTC. Alii, sel 250 a bla el program er ngii el ngar er ngii a ikel language el ngar er a chelsel el uasei tiang a mo er a hospital, me a tekoi er a skuul, me a public safety, e? E diak el, aikei kid. Diak, ng dimlak kisa ROTC el ultuil er a chelsel, me se tia kid a teleteled a uchul e kede mo udoud el kmal mei, mo ta moktek er a ikel udoud e kmal meruul a soad. Ng diak el uaisei. Sel udoud a bla el program er ngii, me a breakdown er ngii er a chelsel sel 15 years, el mo lmuut er a 2024. Ng diak a ngar er a chelsel el uasei ng sebechiu el melai er a ngera el mo ngerang, ng diak. E sei kid el 10 million el ngar er a chelsel, el mo harau el sel Belau, el dirrek el ngar er ngii a requirements me a language el ngar er a chelsel el uasei ngera me a ngera el bla lsebechel el harau me a ngera diak. Okay? Okay. Okay. Next question. Me ng sebechel el oltobed er ngii, melai er ngii er a local revenue, ng di sei kid el ildois er a rechad a olengesonges me a uchul e diak el sebechel. E rang. Kom mekerang e melai er a local revenue me ng di sewer er kid me ng di kid a kedmokl e merekong e somiu el olab a bo e se oumarch er a rael. Lak mosaod er a local revenue tia ngesonges er aika el kired el mengedmokl. A kar hospital me ng ngesonges, betok a ngesonges er kid. Me a lak a kerur a redelab e kemiu mo mechar a ROTC el mei me loumarch er a rael, a chelechang di kede kuk mla mo ikrei a ngesachel. Ng diak el make sense. A lsekum kede mocha melai er a local revenue el ngesonges anyway, e kede mocha melai er ngii el mo meruul er a ROTC. I don't agree with that. Okay. Tia kid a chimo el leikang. Ka lemei. Okedong el mei, a lekong, dirrek el kmal soal kora mo medengelii a sel kmal moktek er kau, e ke mlo dulii tia me ng kora di oker el uasei. Se, ng kora di oker el uasei, ngera klekakerous er a online me a full time student. Tia kid a soak el answering question. El kid e ngerngel el chelechang, a desmeriar el mekiis a ltutau, e mer tiang, e mesaod. Ngera klekakerous er a online me a full time students? Ng kmal ngar er ngii a klekakerous er ngii. Di ua ia ki ngar er a Olbiil er a Kelulau er a elii er a public hearing e a chimo er a senator a oker el uase ka mei msodii tia el pro bono. Ng kora, kede kora di orrenges er ngii e kmal mera el, alii, ngka senator, e mera el mle soak el uase ng mera el honest el diak lodengelii a tekoi e oker er ngii mo medengelii. Me a ldu el uase ngera pro bono, e ngka kid el AG a mlo mesaod er a pro bono el mo mong, e a se kulengit er a oldiais me sodii a pro bono, me ng silodii a oldiais. A pro, e me a bono. A pro, a professional. E a bono, a bonus. Professional bonus. A Bar Association er Belau a ngar er ngii a llechir el uase a chelsel a ta el rak, e ng ngar er ngii a ngelsuim el mo er a buai el di tada el tela el sikang, 5 hours. Me ng ngar er ngii a taem e a chad er a llach a mo defend er a chad me a lechub e mo chad er a llach er a multechang el oeak a pro bono, professional bonus. Okay? Sei kid er chelechang a ldu el uaisei ngka el senator a se, now I know. Chelechang el kid er chelechang a remind er ngak er ngka kid el senator. Ngera difference er a online me a full time student? Se ng uaisei? Uaisei. Chelechang a full time student a melai a ikei kid el ngar er a skuul er a PCC, el dengchokl e omes er a professor, el uasei 2 plus 2, 4. Ngkei kid er chelechang a full time e melai a kumdasu e ng three el course er a chelsel a one el semester. Full time. Ng mo er a tutau el mo kebesengei. Ngar er ngii a at least ng two el course, a kumdasu a one el course a di a part-time student. Ng di four, three el courses, ng diak kudengei el meketeketang er a bo lak involve a tekoi er a college. Ng di kumdasu e ng three el courses, e a bek el skuul a kakerous a llechul. Ng di kumdasu e ng three el courses a minimum el molai e ng full time. E a le full time el student er chelechang, e solang e ng ngar er a skuul ta el sils el Monday through Friday, okay? E sola sei kid e ng full time el student. Le ng ngar er a skuul, omes er a profesong el dechor, e mengesaod, e mesmechokl, e merekong, e osisechakl. Ngii a full time el student, e melai kid el minimum a kumdasu e ng three el courses. Okay, ng diak kudengelii a PCC el kele di el two a. Ng di ikei kid a lolai. Okay? E merekong, e ngike el online. A online student a ngar er ngii a program er a rua University of Hawaii, Central Texas College, betok el universities a ngar er a internet. Okay? Ngar er a internet. E merekong e se mtuu er a internet, e ke register, ke mo student. Ng di ke ngar er a online e merekong te meskau a subelem, e ke melai a test, ke ng set el meskau a subelem, e ke mei me ke mesuub, e merekong e melai a test er a online, ngar er a internet, e. E melai a test, e sel pass e meskau a grade er kau, el mo sel merekir sei kid el course, e te uasei chelechang ke mla ngmai a 3 el credit hours. Le ng kirem el pass, e. Me sel opass e te meskau. Me kau er chelechang a online, e a ta er a term el lousbech er ngii a sei ng distant learning. A uchul e ng distance e ng uasei, a cheroid, a delongelel, e? Ngar er ngii a delongelel tia el omesuub. Le ke ngar tiang e mesuub e a profesong er kau a ngar er a Central Texas College er a Texas. Okay? Uaisei el kuruul er ngii. Oi. Uaisei el meruul er ngii. E chelechang e ng ngar er a skuul, el ngar er a online, le profesong er ngii a outype, el ngar er a Merikel outype, e ngii a ngar tiang e outype e melai a test e rokui el tekoi. Sei a online. Le ng tia el line el tuobed er a PNCC el mei el tmuu er a internet el mo er a eanged e suebek el mo er a Merikel, e suebek el mei me a uchul e ng online e ng remurt er a line. Okay? E ngike el full time student a dengchokl er a PCC el omes er a profesong, e merekong e ngii a olsisechakl e melai a test, e mengedecheduch er a profesong el omes er ngii. El dechor e omes er ngii, e? Ngikei kid a full time student el mo er a skuul er a bek el tutau. Tilecha kid a soad el answer er ngii, ngar er ngii a lechub, le ng mera el ngar er ngii a rechad el diak lodengei el Ng di suobel a di osisiu. E, ng di suobel a di osisiu. Okay. Ng di a online a diak el sal kmal uai a full time. Oi. Le omko kmo hire er a chad a kmo se ke online, ki ua degree er kau online. Oi. E ngii a mei a chad el uase ngak, tia kid a master er ngak a dirk tilobed er chelecha el 4.0 er a University of Hawaii, a se ak hire er kau. Oi. Le ng ngar er ngii a klekekerous er a online me aika kid el full time student. Okay? Okay. Ng se kuk di ngak a omdasu el uaisei kid. Okay. All right? Kmal mesaul. Tia kid a, ng diak kudengei el kmo se tia kid a tela rongesii me a lechub e ng diak, ng di tela a mo omes er ngii er a kebesengei el tuobed tirke el radio, OTV. Kumtab e ng diak el rongesii er a radio le te kmal di kmeed er a ngerchelechus e diak el rongesii, el diak di el WFM dirrek el ngar er a Belau me ng uaisei. Diak. Obo ngak a tia el omekall el mo Ngerchelong, orrenges er ngii a Ngerchelong, lak doltelechakl er aikang. Ngak a tia el ak mo mekall, el ang el mo bedul a Ngerulmud. Me ak metengel el mo er a Bai el Chesau e orrenges er tia el radio. Oh. Kemiu a mechar aika el 15 dollar el di diuekl er a kab e ng diak el, ikang e merekong e mla sel radio station. No. Ka mo er a ungil radio. Ng ungil radio, ng sebechel, kmal sebechel. Ng ngar er ngii kede mla ruit, sel tirka el ngar er a Ngerchelechus a mla tmuu a ralm er ngii me kmal mekngit a rael e ull me ng betitrachel me ng diak sebeched el masech el mo fix er ngii. Ng di a signal a telkib el mla mo mechitechut, ng di ng dirk ngar er a chelsel. No, le ngak a tia el omekall sel mlik el pick up sel kurang me a Ngerulmud a kurrenges a WFM el mo sel tuobed er a tia kid el tuchakl el mo, tuchakl el mo er a Oikull, e ngak a switch el mo er a 88.5, e orrenges er ngii el mo er a Ngerulmud. Ng diak a problem er ngak. Me ng di mo er a radio er kau, a lsekum mekngit e ng mekngit, a lsekum ng ungil. Oi. Me ka bong, se question el mo ngerang. Okay, tia kid a, tia kid a imo lei. Okedong lei. A dirrek el ulemes er sel conference er aika el eru el blai er a Olbiil er a Kelulau. E ng kuk ulemekedong el mei a kuk ngodech a osengel er kau, le ng kuk uasei ng kmal oumera er a sel position er a House, tokuni chairman er a Ways and Means er a House, e te kuk uasei, Me a loumera el kmo uasei, bo becherei a Quincy, me lak dongituk er ngii, e di domes a ikel kuk ngar er ngii er chelecha el taem e doltobed er sel Quincy, ngar er ngii a moktek er ngii, e ng di sel domes er kemiu a kuk tedobech er a blai e kom kora somiu el di bai momiu el mo er a chelsel me ng kmal ulemekedong el mei a kuk kmal di mad er sel position er a House e te kmo ng sei kid a sel omes er ngii, te merael er a, leko te merael er a uldesuel a rael e kemiu a kuk mo. Ngerngel Cheluu, kemiu ngak a mla chelsel er a ki meruul er ngii. Okay. Se ng ngar er ngii a language er a chelsel el uasei e sebechel a kabelment el mo appropriate er ngii to other things. Kumdasu e ngar er a chelsel sel llach. Me lak a lsekum diak mengar er a chelsel a Olbiil er a Kelulau, me lak mosaod er ngii e kom locha ouid a tekoi. Le tia kid el kulekoi er ngii. A rechad el olurt er a kabelment a chad er a llach, e tilobed er a skuul er a llach, e mla involve a tekoi er a kabelment el me lmuut er chelecha el taem. Johnson Toribiong. E? Me a uchul a kurrenges er ngii a kmo se ng mellomes a rengul e mla practice a llach e medengei el llach. Me a kurrenges er ngii. Diak kurrenges er kemiu el di ngar er a dula me a takui e merekong el oltobed a uldesuir. E kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau e Ngerngel Cheluu a uchul a sel kumes er ngii a klakerous er kemam er a House. Kemam a House. A House a sei, ng ngar er ngii, mngai el otobed el rokui. E kemam a sei ng ngar er ngii, ng di aika kid a we can live on, e solang e aike el rest, sel $12 million a kired el mla mo omdasu er ngii. Me a ngerecheled er tia el pension plan a kired el omdasu er ngii. Me kemam a ngar er a conservative. Le ki mla prove er ngii el uasei se er a minus er sel 10% er a state block grants, el me lmuut er chelecha el sils e dirkak a chad el mo merek el oureor, me a dirkak a chad el mad er a kall el oureor er a state. That means they live comfortably with that money we gave them. Ng di ngerang. Chelechang e tirka a meruul a chisel e 212 a ngar er a around the corner. Bebil er tir a omdasu e te ulureor er a finance me te medengei a ochur. E aika el blals el 12 million e Ngerngel Cheluu, te mla er a chelsel a kabelment e mo er ngii. So who's telling who what? Ka mo ouchais. Me aika el president er chelechang a bai sel kumes tia el ikel President Toribiong, e ng mei el uasei, ng techa me techa me techa me techa ng ousbech a udoud e telang. E aika kid a udoud el available er tia me tia me tia me tiang, omodektang el rokui e tia kid. Me sel FAA er a president, sei kid a ki mo oltirakl er ngii. Ng diak ki mo oltirakl er a FAA er ngka kid el Secilil. Okay? Okay. Kemam a oltirakl er a FAA er a Vice President el ngii a Minister of Finance. Me sei kumes er ngii a problem er a administration me a Secilil. Ng techa a right a FAA er ngii. Ng kau el Secilil, ng Vice President el Minister of Finance. Ng di kemam a oltirakl er a Vice President, le ngar er ngii a omengull er kemam el uasei, ngka a merutech er tia me ng medengei me aki oltirakl a ikakid er sei. Aika kid a ochur el bla locholt, me kede authorize, appropriate er sei kid el ochur, sel FAA el ngiluu a Vice President el nguu el meskid. Okay? Okay. Tia kid a lmuut el chimo el chikang, dirrek el kuk okedong el mlei. Diak lodengei el kmo sei, ke mla sel Ng kora di oker, ng kora di oker el kmo sei kede sel miscellaneous er a chairman er a Ways and Means er a House. Ng dimlak er sel, ng dimlak ngar er a. El kuk kora mle rebut er a ikel tekingem el kuk mla er a radio e kmo sei ng kmal ousbech el kmo ng kmal mellomes e meduch. Me ng kid el kuk a chairman el kuk ser a kid el miscellaneous er ngii, e ng kmo sei a Senator Diaz a di ua ikel kmal sel ngar er a blil e ng mengkekedib, el bo er a uring e ng di merreder, me ngera kuk kora omesodem. Ngera uring, diak sebechek el relate er tia el mo er a tekoi el mo lekoi er ngii. El ko sel over a ua ikakid el ua conference me a ngerang, e ng ua ia lak el sebechem el otobed a ikel kmal ngar er a chelsel a rengum. Ke medengei el uasei ngera uchul me ng diak bo er a conference? A rengum, diak soak el lower myself down to level er a Secilil. Okay. Le Secilil a kudengelii a ngar er a finance. Ka holiday sel uasei ng sebechel el last er a Ngchesar er a chelecha el me rurt. Ng dirk kede mekimes a ochil e longedecheduch e ng diak sel omelengmes me a sense of compromise er a. Ng diak soak el mo, ng diak soak el face. Ke ulemes er ngii se er a bechal el totok er a mark. O. Ak di ulemes er a chad el uaisei diak soak el mesaod a tekoi el mo er ngii. Ng di el change er a chairman a kmo. Le tiang a lebo el deadlock, e aki request el same change er a chairman. Kemam a change er a chairman, me kemiu change er a chairman. E ng diak kungedecheduch er a rechad el di omdasu el uasei, di uasei tia kid a soak e merekong. No, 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 no. Tia diak el sebechel a di ta el chad el rullii el mo tekoi. You have to give some in order to receive some. Diak el sebechem el di toreleng 100%. E a cheldecheduch el mo uasei, kom mester ngii, ng dirk beches me ng diak ngera el lodengei. El uasei kemam a oungerachel tiang er a chelam me kuk mrengesmam. Diak, diak. Tia diak el ngercheliu. Kemiu a mle start er a ureor, e ng merael el mong e mei. Ng kora siukang er tia el blai er chelechang el uasei, a last year a ki kuk mle start er ngii, me chelechang kemiu a start er ngii. Ng diak el dulu el uasei tia ngerchelel ta, tia ngerchelel aika el teblo el blai. Chelechang mengedecheduch el mle uasei, e ignore a blals, tia el chad el ngerang el tekoi. Ng kmal ngochotii sei kid el telitur er ngii el uasei ng dirk kekerei el buik, e dirk mle tia el Olbiil er a Kelulau, me lak mongedecheduch el as if e ng dirk ngar er a finance. Alii, Olbiil er a Kelulau a diak mdasek ng llemesel a rengum me a lechub e ke bekeu. Art of compromise is not a science, e? It's not a science, art of compromise. Ke mo meduch el mengedecheduch er a rechad e se kabong. Remuchedel e ika kid a kuk uldesuam a rechad er a House. E ka helek ng soam a kuchais a bebil er a. Ng di ngii a mengedecheduch e bebil er tirke el ngar er a committee er ngii a mla bekall me a ungil ta el dengchokl er sei. Le ng diak lorrenges er tirka el chad el member er a committee er ngii. Ng di oltoch er a uldesuel e merekong. Me ng ngar er ngii a mla mer ngak e mle uasei, ng mla mo diak el soam el dengchokl el obengkel. Alii, ng mo ua 211. A 211 te kora mle strike out er ngii e ng ua chimo er a chairman el mo merael a budget. E chelechang meruul a osisiu el tekoi. E a lsekum ng deadlock tiang, e ki mo uasei ng diak, ng mla mo diak el sebechel. Change er a chairman, e merekong e de create a beches el committee, e de lmuut el oureor er tiang. Le lsekum a sisilig a chelsel sei ng diak el sebechel. Oi, ng mo kede mo, a kabelment er kid a mo stop, e mo diak a chad el udoud el mla er a obet el mo merek el oureor. Okay, he can do everything he want. Ng di, uchul e ng diak el soak el mo er sel mo obengterir. I'm not gonna lower myself down to his level. A rechad a dirk mle tmuu er a elii er a Congress. Ng di ng omdasu el uasei ng mellomes a rengul me a uchul me mlei, ng diak. A rechad er a Ngchesar a mle sengkio er kau el mei me ng kirem el mo dengchokl e compromise el obengkel a Senate. Ng di diak di demand el uasei tia kid a soak, tia kid a soak, tia kid a soak, e totally ignore. E a tone er a cheldecheduch a longedecheduch, e ng diak sel kora a sense of a compromise, e kora kede di rengul sel bebil er a taem. Me a uchul e ng diak el soak el dengchokl er sei kid el obengkel, ng diak spend a temek el dengchokl el obengkel a chad el diak el sebechel compromise. Okay? So for you to know. A kulerrenges el kong mle mlo miscellaneous a ta er a. Oi, no. Dirrek el ngar er ngii a kuk ulemekedong er a chelecha el tutau er a ngar er a 6 el meklou. El kuk uasei ka kuk kom nguu tia el mesang a senator. Ng diak, ak medengei. Ng blechoel er a tekoi el kuk uasei politics is not a science, it's an art of compromise. It's tilecha kid. Engdi me mnguu tilecha el durkil me a sesilil. Ng di ng ulemekedong el mei. Oi. Ng ulemekedong el mei a kuk uasei. El ko sel lomes er kau. E ng kuk, a leko kom titul compromise. Me ka kuk oker a E tilecha uldesuel. Tilecha uldesuel e ngerengel el chelechang. Le ngak a uchul a em, ua em, ngak el compromise. Oi. Ka mo mes, ka di kbeskau a chimo er a compromise er chelecha el tutau. A president er a Senate a mo er se ke mo omtechei er ngak el mo er sel change, turnover er chelecha el tutau er a CB. Okay? E merekong a rechad er a House er chelechang a kuk temir el meruul er a resolution el mesumech er tirka el chad el tir a mla ngar tia el 6 el buil. E a lebong e te uasei, te dulii a ngklek el uasei a Diaz a mo present. Le ng mla mo two times el present er se kid el resolution. E a rechad er a House er chelechang a ngka kid el Delegate Basilius a sei, a ki mla rullii, ng diak me di merekong el kora mle sold out me ng diak sebechem el present er ngii, me ak se no problem. Me a kuk kora nguu a copy er se kid el resolution, e solang e make a correction, e merekong e nguu el mo er a CB, e a kuk mo er a CB, te dirrek el meltik a lmuut el bebil er a correction el kiram el make, me aki remuul er elii, mlo er a CB camp me aki remuul er elii, el loia ngklek er a program, el mo deliver er se kid el joint resolution er a House me a Senate. Okay? E merekong e ng change a tekoi. El mle uasei kede mo session er a klukuk er a 10 o'clock. Chelechang e ngak a mlo er se kid el point of compromise. Ak mekerang e ngar er a CB er a 10 o'clock, e ngar er a session er a 10 o'clock. Ak mle compromise. Me a kuk kora call er a rebluud. E? Ta er a kot el chetengii e respect er ngii el kekerei el buik. Me a ko se rebluud, ole ng kesus el ngak me de ngar er a 8 o'clock, a ko se rebluud. Delegate, ngak a ngar er ngii a problem er ngak e mas olengit a ngeso er kau. Me ng uasei ka bo udelei. Me a ko se ngak a kirek el deliver tia el resolution er kid er a klukuk er a 10 o'clock, Ng di president er kemam a mla obes el uasei ng uldurechakl me ak mo omtechei er kemam el mo er a tia kid el turnover, me a lechub e ng change of command ceremony. E kemam a kiram el ousession er a 10 o'clock e ngak a ngar er ngii a two el resolution er a tirke el mo chedal a Ngardmau Free Trade Zone. Oi, el ngak a kirek el meruul a committee report, e mo report er ker a ulaol. Me ng ak mla mo teteua, me ak mle compromise. Hey, ng diak me moutekangel el rullii tiang, kau me a Delegate Basilius moutekangel el rullii tiang el kired on our behalf, e ngak a bo lsebechek el mo rullii tia el urerek er a tia el Senate er a tutau. Ng uasei ng diak a problem, Udelei, anytime. Okay? Me ak mlo er sei kid el point of compromise. Me te mnguu a chelecha el tutau er a 7:30, ng mle menguu a resolution, e ak mesa aike el rokui el information el kirel tia el resolution. Me ng merael e ngak a ngar tiang er chelecha el meruul er tia el show el mo 7, mo 8:30, e merekong e rullii a Powerball, e tuobed tia 9 o'clock, e ngar er a Senate er chelecha el prepare el mo deliver aike kid el committee report er a 3 o'clock er chelecha el tutau. Ke mekerang e mla se ng diak compromise? El a sel kumes er tia el tekoi e ngerngel el chelechang, tirke el mla se a diak el compromise, a di ua ia a sesilir. Le ngak a ngerngel el chelechang a mla tuobed er a rengalek el mla mo er a college, mla tuobed er a daingak, e? Ak mla mekeroul er a rengalek el oltobed er tir er a skuul. I have a lot of experience, you know, er tia el olkesengelek. Dongedecheduch er a remeklou el chad me a rechad el mla ngar er aika el obis e ng diak kede ngmai a ngered el mer eou, e mengull, e melangesmad, e meruul a tekoi. Me ngak sel dengchokl er sei kid a melib a kekerei er ngak. E? Ng di meketeketang el ngar sei, seniority, ngii a most senior er ngak el sel sei. Me ng mekerang? Me ak otobedii a uldesuel, otobedii a uldesuel, ng di more likely a, in the end, kede mo oba uldesuel ngka kid el ngii a meltutk el mo president er kemam. Betok el compromise, me a betok el compromise e ngerngel el chelechang. Ng di ng diak modengei a compromise er ngak le ng diak kurael el ouchais er kemiu el uasei ngera me a ngera bla compromise. Me a chelecha di uldesuem kau el chad el melekoi el uaisei. Ng di ngak a sel bo er ngii aika kid el budget hearing, me omomes er ngak er aikang, ak blechoel compromise. Ak uasei alii aika kid me aika kid. E ak di dula uldesuek, e a rechad a kmal mei el uasei, o, ng diak, tia kid a ungil uldasu. O, okay? Me sel dula se tia kid a ungil uldasu, e aki odak a uldesuir a rechad me a rebebil er kemam, aki odak a uldesuam, e merekong e tibir sel ki bo mobang, e sei kid e aki bo mobang. Ng di ng diak di kdula se no, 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 a uldesuek a right e kemiu a wrong. E a kumes er a sesilir el ng uaisei. E a kumes er ngii er chelechang, ng di, me tela el chad a dengchokl er sel obengkel. Tela el chad er a House of Delegates er chelechang el chad er a committee a dengchokl er sel obengkel. E sel sekum ng dengchokl er sei kid el mesaod aikang, e ng diak allow myself el mo teloi er ngii, e ng diak lower myself el mer sel level er a mentality el obang. Ng diak ngar sei. Me ak di mengedecheduch er a chairman er kemam, me a members, e provide a information, me a elii ak ngilai aika kid el information er aika, ko se aika kid a ikel list er a rokui el cheral a dengki er a ralm er aika el beluu, me a cheral a chlorine, me a cheral aika kid el ngera ngklel a sewer, me mngai. E obo mongedecheduch er a sesilir el uasei, a lsekum ke demand el uaisei kid, e mngai aika kid el rokui el belsel aika el state me harau. Diak el government a mo harau. E mesa el mo ngerang. Becherei ng urerel el ribat a tekingek el kdilu tekoi. Se, e kemam a public officials me ng kede kautitekangel er a uldasu, ng diak el tekoi er a personal, ng tekoi er a government el kautitekangel er ngii. Ng di ngak a melekoi el uasei, alii, politics is not a science, eh? It's art of compromise, eh? Me mosuub e ke mad er a kekerei el buik, e bo mdengchokl e mosuub er a rebebil. E lak morrenges er a lmuut el ua techang el ngar er a Senate el kuk opposite a uldesuir, e merekong e bai mteloi er tir e mo oldechelakl el mei. Le no matter what, e kemam er chelechang a ki bo mdak el rokui a ki eight. Okay? Me ke bai di tomall a chisem er a next rurt, a lsekum ke omdasu el mo er a, le chad er a Ngchesar a dirrek el omes er kau el uasei, kau ke meduch el compromise el obengterir tirka el colleagues er kau. Le te diak a sebechel di kau el tang el rullii el mo tekoi. I guarantee you that. All of us. Oi. A bebil er a uldesuam a mong, me a bebil er a uldesuem a mong, ng di diak a sebechel di uldesuem e merekong. I tell you that. Okay, next question. Okay. Ia, mo last question le tir a chad er a. Ng ekong. Oi. Tia kid a kora di ikel ekong, me a sorir el mo medengelii a uldesuem, le dirrek el te mla rongesii a kmal oldubech er ngii. E dirrek el state visit el te mesaod er ngii. El ngerang? Sei kid el kuk uase fiber optic el loruul er ngii a PNCC el obengkel a beluulechad. Me ng kmal ulemekedong el mei a kuk uase sel lemeruul el kong mera el tekoi el mo ngar er ngii a lengesuir er a siobai a dirrek el mo sebechel el uchul e ng mo betok a siobai el mei er a beluu. Kmal uaisei, kmal uaisei. Ngar er ngii a lechub a fiber optic is the most important el tekoi me a lechub e ng omeruul, me a lechub e ng tekoi er a keizai el kid a chelebangel er ngii. A recommendation er ngak a se no matter what, e ng kired el nguu a fiber optic. No matter what. El a sei kid er chelecha el task force el bla create er ngii a president el head er ngii er chelechang a Mister Ngiraitmetuchl. E merekong a omtechei er a Senate a ngka kid el Regis Akitaya. Ngar er ngii a tuobed er a House, me a Richard Meese er chelechang, me a Kevin Kirk. Okay. Tirke kid el rokui me a lmuut el bebil a mo dmak e solang e subii tia kid el fiber optic me a rokui el telengtengil tia el fiber optic, how much it's gonna cost, a kumdasu er chelechang e ng ngar er a $20 million a cheral sei. E sel initial payment a 5 million el di mecherar sel cable, e ngii a mo mera el ureor er a rest er ngii. E a chad er a beluulechab er chelechang a teloi er tirke kid e te mesuub er tia el mo lmong, e merekong e nguu sel omesuub el odersii el mo president, e kede mo mengedecheduch er a lmuut el ua techall me sebechir el meskid a financial assistance el oeak a grants me a lechub e ng loan el mo sebeched el nguu sel e sei kid a uchul a economy er a beluu er a Belau el tuirseng er ngii el chelechang. Le chelecha el taem e ng kot el kede di download er a 10 minutes el ika kid el program er a internet, and it takes you about 2 to 3 hours e melecheloched. Le satellite communication a mla mo old technology. E a fiber optic is the connectivity a more reliable. Me ng chelechang e tirke kid el chad el miltutk el mo merutech er tia el ureor, a prediction er ngak a se within a year, e ng mla mekedmokl sei. E a lemekedmokl e ko omes er tia el beluu el mo betok a meklou el kombalii, corporations, el mer tiang el me mekedechor a obis er tir, e di ngar tiang e rurt a business er tir er a Siabal me a anywhere. E aika kid el live, el aika kid el rua channels me a ngerang, ngklel ngar er a satellite el mei. Aike mo off e mo remurt er a cable e ngar er ngii a lechub. E a prediction er ngak a se, and it's gonna be less expensive. Mo less expensive. Sel udoud el dongoit er ngii er a lease er kid er a satellite, a dongu switch er ngii el mo payment er a cable. E a bo el cable, e sola e ng sebeched el locha thousands and thousands of television, audio and video, rokui, data transfer, a remurt el bekerurt, e tia el highway a mo klou e meai e merekong e diak a problem er ngii. Ng belkul a kuk sel mekedmokl a fiber optic, e kom a kongei er a FIA. Le ng what FIA got to do with fiber optics? Le kom kora kuk se ng, kom kora dilu kuk se te mo sebechir a rechad el me soiseb er chelecha el olsiseb a siobai er tir me a uchul. E ng sebechir, ng diak, ng sebechir, ng di uchul, ng diak el sal sorir el mei el di ua ia tekoi er a Pachinko. Mla tuobed a llach e ngar er ngii a lechub, ng di tia el satellite a melecheloched me ko Pachinko el mo lmong kiu el meloched. Di ua tia el cellular er kau. E a lemeloched er a kede di lose aike el rokui el winnings er kau me a credits er kau er tia el game. Me sel lemei a fiber optic er chelechang, chelechang betok el kombalii a mla mo er a bo el Abel e ngerang. Mla mo er ngii a fiber optic er tir me ng ngar er ngii er chelechang a set up a kombalii er tir er a bo el Abel. E kid a kired el nguu sei a beluulechab me a Belau a kirir el mo connect el mo er a Guam me a outside world. E ngii a mo sebeched el chelecha el tutau ak melasem el download er a software el kousbech er ngii er chelechang el realign, adjust me aika el settings er tia el beches el software el kim ngiluu. Ng di ng kiram el mo er a online, e tia el kombalii el Axtel er chelechang tia ngar er a Italy. E 56 minutes a kousbech el download er tia el rokir el software. Ng di mle 10 minutes e cut off. Le ngerang? Ng kuk mla mo 7:30 me ng mla, a rechad a mla mo kaititeboid er a chelsel tia el kekerei el highway. Oi, el di ua ia kekerei el baeb, sel di chimo el bla ousbech er ngii ng daichob, e sel mhuk a 20 el blai el mo er tia el half inch el baeb, e ng di mo lengemengimech. Aike kid a technology el kulekoi a ngar er ngii a lechub. So, fiber optic, el losaod er ngii a President me a rechedal, is the name of the game. Le sel lemei, e ng betok el kombalii a sorir el mer tiang to do business in Palau, le ng sebechir el distance themselves away from main city er a rua Tokyo, me a Los Angeles, me a rua Frankfurt, Germany, e sebechir el ngar tiang e conduct a business er tir el oeak a fiber optic. Okay? It's a technology that we must have. E solang e a prediction er ngak er a tourism a domes er ngii el uase by December 31st, e ng locha mo sebeched el celebrate er sel 100,000 mark el kid a been looking for for the longest time. Le di sel a tourist el mei er a Belau er a ngerchelong, a uchei er a bo kmerek el senator er a chelecha el mei el, a bo lemerek ongeai el Olbiil er a Kelulau, e ng soak a se kid a lebo er a record el uase ak mle chairman e mle blak a renguk el meruul a tekoi er a tourism, e ngiluu sel ochur el mo er sei kid. E challenge er ngike el mo next el chairman el uasei bo lsebechem el ochotii er sei kid el kuk level el ngiluu el mo er ngii. Okay? Okay. Ai. Me kom ungil el ikang. Oker a question e ngerngel el chelechang, questions el soad el answer, ua ika kid el tekoi er a fiber optics, me a question el kirel a online, me a offline, me a ai kid a soad el answer e ngerngel el chelechang, le ng educational, ng di sel kora mei el omekidok el kora omteteet er ngak, e kora obekak el bakanister er ngak. E ak mo mesai el mer tiang me kom mo dame. Ng diak, sei kid, ng diak, tobedii e ak mo next question e kid a mo, ng betok a ker. Ng uaisei. Me ng diak me bedekas mesubed me a klukuk e solang ak telkib el mo meoud er tia el. Temem. Okay. Bedekas mesubed me a Monday. A Monday, e? Okay, me ikang. Okay, me a dal uaisei solang e sei kid a mo ulebongel er a program er kid, e kede kora di orreched, le next er chelechang a Powerball, WCTC Powerball, me kede mo kasmesumech e solang e me kulengit er kid el uasei, sel sekum kom ask a question e lak mrepeat a ikel osisiu el questions el ngii a mla dosaod, le ng a rechad el dirrek el omes er tiang el regularly a dirrek el mo sesei el rengrir. Me a ulak mo oungerachel er kemiu e kmo sei, me lak mkora oba tia el kora. Sekum ng timiu tia el show, e lak mosiik a telemellel e merekong e me mkora bakanister er kid a rechad el orrenges er tiang a betok a mera el chad, me a ngerbab a skulir, me a rekuoll el chad, me ng sel mo ker a ikakid el question el kora kmal rullid el kmal mo kora kebelung el chad, and I don't appreciate that. Me doker a ikakid el question el ua tekoi er a rua fiber optic, sa ikakid a soad el mesaod el rulemiu el mo medengei el uasei, how important is fiber optic el mei er a beluu er a Belau me a economy er a beluu er a Belau. A ikakid a soad el orrenges. Di se kora mer tiang e kora omteteet er kid e merekong e mesaod a tekoi el kora ousmart er kemiu. I don't have no time for a ikakid el kora smart questions me a lechub e ng kora look down, question el moruul kora underestimate er a chad a chelecha diak lungil questions. A lsekum kede mla a smodii, e me lak de lmuut el mesaod er ngii for third, fourth times, le a rechad el orrenges er tiang a dirrek el mo sesei el rengrir el orrenges er a di osisiu el tekoi er a over and over and over. With that, thank you for being with me. Drink water, seven to eight glasses of water every day. And a ikel kuk mlo somiu el mei me kom ousbech e mngai, a ikel kuk kora mlo telkib el merreder sel eko er kemiu, mngai el chemoit, e solang e dolemolem el ta rengud, e solang e a tekoi er tia kid el supplemental budget er chelechang a mera el klauititekangel er a chelsel, e uaisei e teletelel a ureor er a budget, kede kautitekangel er ngii el mo e mei, mo e mei, el mo sikii sel rael el doiak ngii, e solang e moiak ngii. Okay? E solang e kom mo ikang, kom mo blak a rengmiu el orrenges a ikel tekoi el lolekoi a president er chelecha el lorael el meliuekl er a beluu er a Belau el mesaod a ikakid el bek el telengtengil a kabelment er kid, diak a perfect el kabelment. Ng di I think President Johnson Toribiong and his ministers are doing a good job, okay? And with our support, they can even do a much better job. Ada. Okay? This is Senator Alfonso Diaz. If you want to call Ngerngel Lou, you can call him at this number, 679-6767. And we'll see you again tomorrow morning. No, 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 Monday morning. Okay? And God bless you all. And we'll see you again same time, same place Monday morning. Bye-bye now.